Présente, Fouad Boutmer. Je suis l'un des cofondateurs de l'entrepôt Coworking Space. Et cette initiative de l'économie sociale et solidaire, ça entre dans un cadre plus global qui s'appelle Parlons ESS. C'est un projet de vulgariser l'ESS en Tunisie. اليوم, on va parler concernant la loi sur l'économie sociale et solidaire en Tunisie. Quelle perspective? كي نقولوا loi sur l'économie sociale et solidaire, quand on dit loi, on dit juriste, on dit expert et on dit Adam Mokrani, qu'on remercie d'être présent معنا اليوم. Adam Mokrani, il est avocat ou chercheur. Donc, اليوم باش يحكي لنا أكثر على cette fameuse loi. Le format يكون interactif. يبدا au début interactif بيني وبين ادم. Je vais lui poser un peu quelques questions باش نوجه un peu l'atelier. Et au bout de 30-45 minutes, on va ouvrir le débat à tout le monde, le débat à tout le monde, avec cette façon de main levée كيما عملها Younes Belhaj, ou bien par écrit. Donc, juste, on commence. نعطيو الكلمة لآدم باش يبدأ, il fait son introduction. Et après, on va ouvrir les discussions, les questions à vous, les participants. Donc, juste صبروا معنا 30-45 minutes. Et après, vous aurez la possibilité soit de poser des questions بال micro, soit à l'écrit. Donc, selon كيما تحب, il n'y a pas de souci. Donc, voilà, Adam, je te remercie énormément, énormément بال partage هذا اللي باش يصير معنا. Directement نبداو في صلب الموضوع. كيما تعرف ولا نخليك tu t'introduis قبل ولا ندخل directement في Non, ça va. Déjà, tu m'as déjà introduit, ça va. D'accord. يعطيك الصحة آدم. Donc, كيما تعرف cette loi sur l'économie sociale et solidaire, نحن en tant qu'acteurs في l'économie sociale et solidaire, on était très contents. Tous les acteurs étaient contents. Il y avait une euphorie par rapport à cette loi. La question qui se pose naturellement, puisqu'il y a cette loi, quel est son apport? هاي توا فما une loi, quel est son apport تاع la loi? تفضل. Très bien. Merci beaucoup, Fouad Al-Haj. Je tiens à remercier l'entrepôt pour cette invitation. L'apport de cette loi, الحاجه تجذب الانتباه، la loi هذه معناتها من القوانين القليله في مجلس النواب نتاعنا في تونس، في البرلمان، اللي تعديت في ال vote في ال plénière، تعديت 131 voix و une seule abstention, zéro contestation. قليله ياسر هذه من ساعه. De même, la loi هذه ما جاتش من عند الحكومه. Bon, c'est vrai, le comité de pilotage service الحكومه، ما جاتش من عند الحكومه، جات من عند la société civile في تونس. L'apport نتاعها, bon, indépendamment du côté législatif et structurel, l'apport نتاعها, il va se traduire bien évidemment par des chiffres. On parle d'employabilité, on parle de croissance. لهنا اللي باش نجي في cette présentation نتاعي بعد باش نعطي les détails. Donc essentiellement, la loi هذه، قبل ما ندخلوا في التفاصيل، شنو تعطينا؟ باش تعطينا un troisième secteur. معناتها احنا شنو القطاعات المشغله حاليا في تونس؟ L'ESS راهي كانت موجوده عندنا من قبل من في تونس، راهم les années 60، برشا ما يعرفوش، ديما نسمعوا عليه l'ESS راه بعد 2011, mais l'ESS راهو موجود من قبل. Donc عندنا le secteur public, عندنا le secteur privé. Secteur public نعرفوا les entreprises publiques ولا ال fonction publique en général في تونس. عندنا le secteur privé وعندنا l'ESS. L'ESS هي l'économie sociale et solidaire. Donc احنا في تونس توا لازم نستانسوا ESS، مش نجم رياضي ساحلي, mais l'économie sociale et solidaire. Donc تجيب لنا de la croissance économique باش تخدم لنا les jeunes نتاعنا. Donc l'apport نتاع la loi هذايا، كي نشوفوا منين جات la loi هذايا وال genèse نتاعها وشنو اللي كان موجود قبل ما تتحط من عند البرلمان، تو directement on va constater شنو باش تجيب لنا بالضبط. Donc l'approche اللي تعمل بها le brouillon، ما نحكيوش حتى على ال projet de loi, brouillon، معناتها بدينا نحكيو من 2015، بدينا نحكيو، اي vas-y تنجم تحط premier slide، نحكيو من 2015. Donc فما بدا صار un comité de pilotage. و l'approche اللي تخدمت بها ال brouillon هذايا ولا l'avant-projet صار ما بين l'UGTT، l'UTICA، l'UTAP اللي هي اتحاد الفلاحه، و d'autres ONG نعطيهم بعد بال détail. ال financement ما صارش مع الحكومه التونسيه. معناتها bien sûr باش تعمل comité de pilotage و des réunions وناس باش تفكر وكل شيء، صار من عند l'OIT، المنظمه الدوليه للعمل، donc l'Organisation internationale du travail، في projet اسمه projet PROMS، PROMES plutôt en français. Donc l'apport نتاع l'ESS en général في العالم، هو علاش حكينا l'apport l'ESS في العالم؟ معناتها نحكيو لنا essentiellement l'Union européenne خاطر عندنا les chiffres، معناتها on peut معنا plus de traçabilité au niveau de l'Union européenne. في الاتحاد الاوروبي، في العالم en général، l'ESS تساهم قريب 100 مليون موطن شغل. في الاتحاد الاوروبي فما 28 مليون موطن شغل في الاتحاد الاوروبي عن طريق l'ESS، معناتها ما يقارب 12,9% من الطاقه التشغيليه du marché. Donc 12.9% من الطاقه التشغيليه في الاتحاد الاوروبي جايه من l'ESS، واللي هما 28 مليون موطن شغل. في فرنسا l'ESS يساهم ب 10% من ال PIB، الناتج الداخلي الخام، يساهم ب 10.5% في التشغيل. فؤاد نغزر لك، تغزر حاجات صعيبه علينا، مازالت بعيده شويه. Je vois l'affinité مع فرنسا en tant que personne مقيم في فرنسا. Ça va, مش On aurait quelques données de la France. Et pourtant, les Français ont adopté leur loi d'ESS en 2014. مش ماهيش قديمه برشا ال loi نتاعهم en 2014, mais bien sûr les structures d'ESS في فرنسا يرجعوا قبل برشا 2014. Bon، بعد نعمل comparaison، ال loi نتاعنا احنا في تونس فيها 24 فصل، الفرنسيس عنده 99 فصل. نعرفوا علاش الفرق، الفرنسيس عنده 99 فصل في ال loi نتاعهم واحنا عندنا 24 كهو. في لوكسمبورغ وهولندا، هذوما القوانين، معناتها هذوما البلدان اللي خدموا عليهم شويه في ال projet. في لوكسمبورغ وهولندا l'ESS يساهم في 20% من l'emploi à l'échelle nationale. في البرازيل 3/4 نتاع ال production نتاع ال céréales و40% من انتاج الحليب جاي من l'ESS. نعطيك le Brésil، القمح فيها essentiellement، الحبوب، نحكيو على القمح، فيها essentiellement 3/4 نتاع انتاج القمح في البرازيل و40% من انتاج الحليب. نعرفوا البرازيل c'est un pays agricole، معناتها عنده صحيح دوله صناعيه كل شيء، لكن عنده un potentiel في الفلاحي كبير ياسر معناها، و40% من انتاج الحليب جاي من l'ESS في البرازيل. كيفاش بدات؟ منين جات الفكره نتاع l'ESS، ال concrétisation تاعو في تونس؟ من 2011 نسمع في البرامج الانتخابيه، كل الانتخابات يحكيونا l'ESS، l'ESS. انا واحد من الناس والله لا كنت نعرفها 2011 2012، نسمع l'ESS، l'ESS، وكل انتخابات باش نعملوا l'ESS، وهاي جمنه صارت. واول مره بالرسمي حليت الكتاب اللي نقرا عليها اللي صارت الواحد واحد جمنه. كان نعرفوا معناتها شنو صار في جمنه، جات جمعيه استغلت مجموعه من الواحات في جمنه، وبعد الارباح هذيك تصير réinvestissement تاعهم للعام اللي بعده. bien sûr مجموعه من الارباح تتقسم على الناس اللي مشاركه في ال projet هذا. C'est l'ESS، هذه هي l'ESS معناتها، فهمت؟ المقاربه التشاركيه، انه جات جمعيه في جمنه وخذت الواحه هذيا وطورتها، وبعد الارباح هذيك، l'excédent، une partie كبيره تمشي لل réinvestissement، une partie تتقسم مع الناس الغاديك معناها. هذه هي l'ESS، sauf que وقت الدوله فكت الواحه، وزاره املاك الدوله تدخلت، مانيش نحكيو على القانونيه، وزيد ما عندناش الاطار القانوني. شوف، ما نعرفش وقتاش صارت جمله، 2016 ولا 2017، تو 2020 احنا باش عملنا القانون نتاعنا. Donc l'ESS في تونس قبل القانون 30 2020، donc باش نسنتر واحد la loi 30 2020. La loi 30 2020 هي القانون المتعلق ب l'ESS، voté le plutôt مش voté، publié au journal officiel le 30 juin 2020، alors que قبل ال loi هذه ما كانش عندنا تعريف واضح l'ESS في تونس، ما كانش عندنا امتيازات جبائيه للتعاضديات التعاونيات واضحه، ما نعرفوش. Donc les coopératives ou les mutuelles qui font partie du tissu de l'ESS في تونس، ما كانتش عندنا des avantages fiscaux واضحين، ما كانتش عندنا des mécanismes. Juste في ال point هذايا ادم، انت بصراحه حليت لنا جنه كي تحكي لي شنو هي l'apport نتاع la loi ولا تاع l'ESS في les différents pays. معناتها voilà، انا pour nous on se dit que il faut faire au moins une partie من اللي يعملوه هما concrètement. Donc نشوف que فما potentiel كبير، فما une promesse. Très intéressante. La question qui se pose, c'est que توا في la loi réellement, la loi هذه 30 تاع 2020, 30 de l'année 2020, qu'est-ce qu'elle a comme spécificité concrètement? شنو هو les spécificités نتاعها؟ اش فيها؟ انت عطيتنا le nombre d'articles, قداش قلت لنا؟ 22 هكاك؟ 20, 22, 24, bon, 24. تتسمى une loi صغيره تتسمى. Oui, plus ou moins صغيره هذه 24. اما باهيه. Donc اش فيها spécificité réellement? Bon, essentiellement, les spécificités نتاعها la loi هذه, indépendamment de la définition de l'ESS, l'utilité sociale, حاجات تميز بهم تونس هذوما معناها تونس ربطت l'ESS بال utilité sociale ونرجعوهم من بعد. Essentiellement, la spécificité au niveau de la gouvernance. معناتها l'ESS ما عادش éparpillée ما بين 10 وزارات في تونس و l'UTAP تدخل و l'UGTT, bien sûr هذوما الكل تبقاو يدخلوا, mais au niveau de la gouvernance صار, voilà, صار la création. Bon, la création par la loi, mais ça n'a pas été encore mis en œuvre. Le Conseil supérieur de l'ESS, المجلس الأعلى للاقتصاد التضامني والاجتماعي في رئاسة الحكومة، وصار زاد ال création d'une instance tunisienne de l'ESS باش تكون تحت اشراف الوزاره المكلفه بالاقتصاد التضامني والاجتماعي في تونس، اللي هي كانت وزاره التكوين المهني، ما نعرفوش شنو باش تكون مستقبلا. الحاجه الجديده المهمه ياسر في القانون هذا, la réservation de marchés publics aux entreprises de l'ESS. Donc, une partie de la commande publique باش تمشي لل ESS. اللي نعرفوا مثلا la commande publique في تونس, elle représente 15% du PIB pour l'année 2017, à titre d'exemple. وفي الاتحاد الاوروبي ال disposition هذه موجوده من directive 2024 24 UE. هذه c'est une référence نتاع directive موجوده في الاتحاد الاوروبي, puisque les textes نتاعهم مقسومين règlements, des directives. Donc une partie de la commande publique نرجع لها من بعد موجوده, et pourtant elle a été contestée في وسط. قعدت رجعت شويه les délibérations اللي صاروا في ال commission, elle a été contestée من l'UTICA. L'UTICA ما عجبتهاش ياسر disposition هذايا. Bon, مانيش مستغرب ياسر. Un nouveau concurrent, معناتها l'UTICA يشوفها ك nouveau concurrent. اللي نحيت له جبت له حاجه من عندك. قعدت نهار جيت بديت نقرا في les rapports ورجعت les délibérations تاع ال commission ونلقى اللي l'UTICA ما عجبتهاش برشا الحكايه هذه. لقيت زاد la ligne معناتها la شو اسمه la création d'une ligne de garantie de fonds. D'accord. نعاود نرجع لك juste لل point تاع une partie نتاع ال commande publique. اللي كيقولوا commande publique, c'est ال marché public باهيه راه. Oui, bien sûr. Est-ce qu'ils ont précisé le pourcentage ولا تنجم تكون حكايه dérisoire? Non, ils n'ont pas précisé, ils n'ont pas précisé. D'accord. Ils n'ont pas précisé. ال renvoi الكل صار les décrets, les textes d'application. مازلنا نستناو في الشيء هذا. Donc, pour structurer un peu, عندنا زاد ligne de garantie des fonds, c'est une ligne de financement. Bien sûr, au niveau du texte. On a la création d'un compte satellite dédié في وسط l'INS, l'Institut National des Statistiques. لهنا نحكيو على ال base de données باش ما نصعبوش ياسر، باش تحلوا ال texte بالعربي باش تسميوه الحساب القمري، compte satellite هو الحساب القمري باللغه العربيه. Une base de données موجوده في l'INS ذمه les entreprises label ESS. نجيو les entreprises label ESS. والحاجه اهم حاجه في القانون هذا هي la limitation de la lucrativité des entreprises qui vont bénéficier du label ESS. Les excédents, كي نشوفوا احنا نقولوا structure, d'habitude sur une structure commerciale في العاده ما نمشي على association, les excédents تاعها اليوم, bon, pour des sociétés, on peut parler de dividendes. تدخل شركه علاش انت فوق ما تديو الارباح بعد تقسمها في اخر العام على الشركاء ولا لا؟ صار seuil انا نرجع له détail. نحن في l'entrepôt مازال ما قسمناش، راهو مازلت تستنى في مدام نوال تقسم لنا. OK ما سيدي حضروني معكم. D'accord, واصل, vous pouvez continuer. Voilà, la limitation de la lucrativité. وفيها un pourcentage ولا؟ Voilà, فما pourcentage في ال détail، في détail ياسر معناتها. Bon, نجم حتى بعد نعطيكم ال détail، ما بعدش نفركوها شويه القانون هكا. Bon, انت قلت لي on a commencé ونص، طبعا ربع ساعه، باش نحاول vite fait نفركوا القانون مع بعضنا. Donc voilà, قلت l'ESS في تونس mais y avait pas de cadre. Il n'y avait pas d'instance au niveau de la gouvernance, c'est très important, il n'y avait pas une structure de gouvernance بالنسبه لل ESS في تونس. L'ESS في تونس قبل ال loi هذايا، شوف المساهمه نتاعو قداش كان في ال PIB، كان 0,1% من ال PIB وكان 0,5% من القدره التشغيليه، معناتها من الناس اللي تخدم فما 0,5% déclaré bien sûr، خاطر ماك تعرف انا اختار الاقتصاد نتاعنا احنا في تونس ما نعرفوش ماشي، donc plus que نحكي على 55% و 0,5% من الناس اللي تخدم في تونس يخدموا في l'ESS، ما يقابل 16,500 personnes يخدموا في l'ESS في تونس قبل القانون هذا. Donc هذا Donc اللي كانوا considérés في l'ESS، اللي نجموا نقولوا مثلا هما les GDA نتاع في القطاع الفلاحي ولا ce genre de structures. Exactement, essentiellement تعاضديات، essentiellement تعاضديات. Donc هيك علاش في تونس قلنا bon, il y a un besoin, il y a le secteur public, il y a le secteur privé، جبنا l'ESS، خدمنا على les approches comparées باش نجيبوا détails، خدمنا على les lois، منين جبنا، منين معناتها منين استلهمنا القانون نتاعنا، معناتها مش تلامينا وحدنا كتوانسه وقلنا هاي نعملوا l'ESS. Bien sûr فما معناتها des sources matérielles خدمنا منهم، هما le droit français, le droit portugais, espagnol, luxembourgeois et un projet marocain qui est toujours en instance depuis 2016. Il n'a pas encore. D'accord. Donc on s'est inspiré من un projet marocain ونحن تعدينا. Et voilà, doublé directement, zappé. Donc quoi, il y a de bonnes choses qui se passent. بعد espérons في ال concrétisation زاد نقدموا، خاطر الحقيقه قاعدين نقدموا فيها، قاعدين نفوتوا فيهم في القوانين، mais هما في ال concrétisation اقوى منا برشا. في l'approche participative الحقيقه صارت تشريك للناس الكل، معناها فما صارت une première consultation publique le 20 جوان 2018 مع الجمعيات والمنظمات الناشطه في l'ESS من عند وزاره التكوين والتشغيل المهني. القانون هذايا فيه 5 chapitres: احكام عامه، la gouvernance اللي مش ديما نلقاو في القوانين تاعنا في تونس un chapitre dédié à la gouvernance، la base de données، التسجيل وال base de données والحساب القمري. علاش التسجيل؟ ال RNE في تونس ما عادش عندنا registre de commerce، عندنا le registre national des entreprises. يشوف فؤاد يعمل هكا هكا خاطر الناس الكل نتعداو بال RNE احنا معناها، وال RNE جبناه باش ينظموا شويه امورنا في تونس كل شيء. يا اخي صباح معدلنا، شنو امورك مع ال RNE؟ Nos entrepreneurs, ils souffrent شويه مع ال RNE، لا محاله. ما احنا كمحامين عملنا شباك وحدنا، خسروا علينا الشباك بسبب معناها. Voilà, donc فما المجلس الاعلى qui a été créé، حكينا عليها. النسبه n'a pas été encore précisée. Alors que منين جب نتاع ال commande publique، mais منين جبناها الفكره هذه نتاع ال commande publique؟ C'est très important le point هذا. كان تفكروا البرنامج جيل جديد من الباعثين فؤاد نتاع المقاولين للدوله خدمتهم في les projets الصغار، ما نعرفش كان سمعت، ديما يحكي فيه في التلفزه، كل interview نتاع رئيس حكومه يقول لك برنامج جيل جديد من الباعثين، هما المقاولين الصغار اللي دعموهم à l'échelle locale. كان عندهم pourcentage. Exactement, donc احنا on s'est inspiré من الشيء هذاك، on l'a transposé في ال loi ESS في تونس. Voilà, donc ال projet هذاك جيل جديد صار مع التجهيز وصارت مع البيئه والتنميه المحليه. L'ESS في تونس بدا مع تجربه تعاضد في les années 60. Donc les années 60 نعرفوا تجربه احمد بن صالح، توفى dernièrement الله يرحمه. من وقتها بدات l'ESS في تونس، و malheureusement وقفت التجربه en 69. On a essayé de faire un forcing à l'époque، ما مشاش بالكدا. فما برشا دول قاعده تقدم فيه، لكن احنا وقفنا هذيك. Mais essentiellement l'ESS اهم حاجه فيها c'est la solidarité, économie sociale et solidaire. اهم حاجه فيها la solidarité. هذيك علاش احنا on limite la lucrativité ونركزوا برشا على l'approche participative وعلى l'esprit démocratique, essentiellement زاد نركزوا على la solidarité. وشنو les structures نتاع l'ESS؟ نلقاو التعاونيات، les mutuelles، تعاضديات، les coopératives، التعاضديات الفلاحيه bien évidemment، المجامع المهنيه. هذوما حاجات ديما نسمعهم في المركز المعتمدي، ديما يعرضونا برشا حاجات هذوما: التعاضديات، المجامع المهنيه، الجمعيات التعاونيه. وعندنا l'exemple تاع واحد جبنا اللي هو اكثر exemple récent الناس سمعت به l'ESS في تونس. Donc juste باش نعطي des chiffres شنو هما التعاضديات اللي عندنا في تونس، باش نعرفوا اللي راهو tissu موجود déjà، معناتها مش باش نحكوا حاجه جديده. في تونس عندنا 340 شركه تعاضديه للخدمات الفلاحيه و18 وحده تعاضديه للانتاج الفلاحي، وعندنا زاد تعاضديات غير فلاحيه في الصناعات التقليديه والتجاره والخدمات والسكن. شوف structure فيها، معناتها déjà من قبل عندنا زربيه مفروشه. Juste réactive ال micro نتاعك ادم. Ça va هكا؟ Ouais, excellent. اخر حاجه, voilà, نحكي على التعاونيات. Donc المستوى التعاونيات عندنا ثمانية في تونس، عندنا 48 جمعيه تعاونيه، 48 جمعيه تعاونيه régies par un décret beylical. تعرف شنو معناتها décret beylical؟ من الوقت الباي هكا. لا، امل علي. الله الله. عندنا جمعيه تعاونيه في تونس sont régies par un décret beylical qui date du 18 février 54. وعندنا زوج شركات تامين ذات صبغه تعاونيه. ال AMAE, je pense, فما ال AMAE نتاع نتاع التعليم، هذيك نعرفها خاطر بابا في التعليم. الثاني يظل نتاع ماسوري عندهم donc. الثاني يظل نتاع الفلاحه, non? ما نعرفش، كان حد معنا يقول لنا شو اسمه. ال AMAE sûr، اما الثانيه ما كومار, non, نسيت شنو فما واحده نتاع الفلاحه, je pense هذيك mutuelle. وعندنا زاد structure. يظهر لي. اكتما، اكتما، هاي اوكي، جاوبنا اكتما. يعطيك الصحة محمد. تمام, d'accord، يعطيك الصحة محمد. Voilà, بالنسبة لل tissu associatif، تبارك الله، ال tissu associatif عندنا في تونس très largement développé، 21000 جا كيفاش؟ بالنسبة لمتاع التعليم اسمها AMIE, je crois، ما اسمهاش امل. Non, AMAE, AMAE. AMAE, d'accord، سامحني. هذه من الاخلاق، تعرف كان AMAE assurance في تونس. انا بابا في التعليم، ديما كرهبتنا بال AMAE. يعطيك الصحة. نكملوا، مازالت لنا encore 10 minutes, 10 minutes ونحلوا le débat, les participants qui ont l'air très intéressés وقاعدين يتبعوا راهم. D'accord, donc vite fait، عندنا مستوى جمعيات، عندنا 21000 جمعيه في تونس، 3000 مجمع تنميه في الفلاحه والصيد البحري، و289 جمعيه microfinance في تونس، مش les instances اللي نعرفوهم احنا هذوكم les entreprises de microfinance réglementées par la loi bancaire الجديده, mais 289 جمعيه تمويل صغير. ال débat اللي صار في وسط البرلمان، وقبل ما نعديو لل plénière القانون هذايا، لازمنا un outil de financement. L'outil de financement هذايا، soit ناخذ ال BTS نتاعنا نردوها une banque dédiée لل ESS، والا نمشيو في une ligne de financement خاصه بال ESS. وهذا finalement ce qui a été adopté، معناتها ما مسيناش ال structure نتاع ال BTS, mais عملنا une ligne de financement gérée par les structures نتاع القانون هذا اللي structure de gouvernance. هذا c'est un point très important. نحن ديما quand on accompagne les entrepreneurs، حكايه ال financement ترجع ديما. كي يقولوا une ligne, est-ce que on va parler de كيما مثلا, est-ce que c'est les banques classiques هما يوليو عندهم une façon ولا فروع باش يخدموا يفينونسيو l'ESS, ou bien ça sera une seule structure qui va être créée هي اللي elle gère le financement, ou bien c'est pas encore clair? Donc bon, selon le chapitre 5، راهو احنا انا التو اللي نحكي عليه ديما selon l'examen théorique des textes، راه مازلنا ما شفنا حتى شيء en pratique. برشا حاجات، معناتها يقول لك تحدث اليات تمويل خاصه بالاقتصاد التضامني الاجتماعي، نلقاو اليات تمويل ملائمه وفق التشريع الجاري به العمل, c'est libre. تخصيص خطوط، مش خطه، خطوط تمويل تفاضليه لدى المؤسسات الماليه لتمويل والمساهمه في تمويل مؤسسات ال ESS. D'accord, donc بالك شي taux d'intérêt اقل éventuellement. On verra bien شنو اللي باش يصير. بنوك تعاضديه جديده هذه، بنوك تعاضديه تحدث طبقا للقانون عدد كذا المؤرخ في كذا، والقانون متعلق بما زيد، باش ندخل بكم في الفيزا نتاع les lois. ونحكيو على ال commande publique زاد، هما مركزين برشا على ال commande publique اللي تخصص نسبه من الطلبات العموميه لفائده مؤسسات الاقتصاد التضامني والاجتماعي مع احترام المبدا المنافسه، c'est-à-dire مبدا المنافسه وتكافؤ الفرص. نعرفوا هذا جاي من remarque نتاع l'UTICA وكزدناها خاطر فيهم هنا. و bien sûr, voilà, donc ونحن زاد في l'article 18 تحدث اليه ضمان تسمى خط ضمان التمويلات المسنده لفائده مؤسسات الاقتصاد التضامن الاجتماعي. Donc la loi عطات une panoplie de choix. C'est au pouvoir exécutif, c'est aux instances de tutelle de décider وباش يرتبوا شكون قبل الاخر selon les estimations تاع وزير التكوين المهني والتشغيل. قبل ما تتحل الوزاره، يقول لك ال ESS في تونس normalement توفر لنا 300000 موطن شغل و10% من ال PIB. Pourquoi pas, pourquoi Bon, pas. الكوفيد احنا Donc, déjà juste- 200,000. Juste في ال point هذايا نتاع le financement, فما une loi تعدات و je pense نجموا نعملوا عليها, on pourra vous inviter encore une fois par rapport à cette loi, هي la loi تاع ال crowdfunding اللي تنجم تكون l'une des possibilités نتاع financement solidaire. هو ال crowdfunding نشوفه انا يوالم على الاخر, ملائم على الاخر l'économie sociale solidaire, ونجموا نعاودوا نعملوا له webinaire spécial ليه وين نحاولوا نفهموه réellement. Donc ce qui est intéressant, c'est que cette loi حسينا il y a un chantier qui vient de s'ouvrir, un chantier carrément. معناتها قاعدين نحكيو على des instances, des lois, financement, des structures, etc. Donc un chantier كبير. Donc éventuellement هذه تكون c'est ma dernière question. Par rapport le chantier هذا, c'est réellement شنو les perspectives نتاعنا, وين نجموا نمشيو concrètement, ولا كي نحبوا on avance شنو نجموا نعملوا concrètement? Parce que réellement اللي قاعد نشوف فيه, c'est que il y a de belles promesses, mais sur le terrain il y a beaucoup de choses à faire. Donc نحب نعرف plus ou moins le côté perspective, ou bien نحن ك des structures تاع l'ESS شنو نجموا نعملوا pour faire avancer les choses. Au niveau des perspectives, نحكيوش moyen long terme, نحكيو court et moyen terme. مازلنا ما احنا كي نحكيوش على long. هذا في ال court terme وقفنا احنا في تونس. Bon, بعد فما برشا détails راهو اللي يحب يسال معناتها بعد يمكن on aura l'occasion. انا محضر لكم présentation في بالي تكفينيش نص ساعه, mais اضطريت عملت 3 سوايع مش نص ساعه. Détails نتاع la loi, كيفاش نعملوا entreprise ESS, شنو هما les formats, les formes, et cetera. بعد نجيو في ال débat. معناتها répondant à la question de Fouad, quelles sont les perspectives à court terme, c'est اول اهم حاجه لينا, c'est mettre en œuvre cette loi, c'est mettre en œuvre cette loi. كي تشوفوا ال texte نتاعها soit en français ولا en arabe, نبعثهم الزوز فؤاد ويهبطهم على ال page Facebook. زوز كلهم ils font référence à des décrets d'application. كان نتفكروا اللي حكيته من الاول, la loi tunisienne fait 24 articles هكا, la loi française fait 99 articles. علاش؟ على خاطر la loi française ما عملتش برشا des références des textes d'application, كل شيء محطوط في وسط la loi. ما عطاش ياسر pouvoir discrétionnaire, ما قعدش ياسر البرلمان نتاعهم بال deux chambres نتاعو يستنى في الحكومه, كل شيء حطوا في la loi. في تونس عملنا 24 lois, ما حسبتش قداش من décret d'application, ياسر décrets d'application. فما اصلا فما des délais, معناها مثلا نجيو لل label ESS. Label ESS, القانون عطى délai نتاع deux, عطى un délai, voilà, معناتها الامر يصدر في اجل اقصى شهرين من تاريخ دخول هذا القانون حيز النفاذ. Donc القانون دخل حيز النفاذ depuis le 30 juin. Bon, نحسبوا من 30 جوان دخل حيز النفاذ. صار un atelier le 15 juillet 2020 من عند وزاره التكوين باش يخدموا ال décret, سامحني, مش décret loi, ال décret اللي ينظم الامر اللي ينظم ال label ESS. وما زلنا ما ريناهوش في ال journal officiel. شيء مفهوم هذا, شيء مفهوم معناها على خاطر الوزاره tout simplement تحلت ودخلنا في instabilité gouvernementale, والحكومه اللي فاتت تعدت معناتها استقالت, وقعدنا سيف كامل ما نعملوا. بالنسبه لل question تو بعد فؤاد يبعث لكم ال lien تاع la loi crowdfunding. Donc قعدنا واقفين على بلاصتنا وما جاش ال décret هذا. Donc اهم حاجه c'est l'activation de la loi. Les instances هذوما الكل ما همش موجودين sur place. تعملت la loi في 30 juin, elle était publiée في ال JORT ومازال ما صار حتى شيء. زاد اللي نستناو les perspectives تولي عندنا une base de données. اهم حاجه عندنا نحكي court terme, مازلنا في court terme, تولي عندنا une base de données permettant aux décideurs d'effectuer les meilleures options et scénarios pour le développement du secteur. مازلنا ما عملناش la croisement de données ولا ما عندناش اصلا les données باش نعملوا لهم croisement l'ESS في تونس. وكيف كيف زاد عندنا parmi les perspectives نتاعنا في وسطهم les défis, la capacité des entreprises ESS, label ESS, de s'organiser à défendre leurs intérêts d'une manière coordonnée et structurée. هنا المشكله نتاع القانون هذا, c'est une loi centralisée, c'est pas une loi décentralisée, dans le sens تشوفوا القانون تلقى كل شيء مربوط بالمركز. Déjà, elle a été l'une des critiques نتاع ال CONECT, je pense, j'ai noté quelque part. Voilà, c'est l'une des critiques de ال CONECT, كونفدرالية المؤسسات المواطنة التونسية المواطنة، هكا je pense نتاعها بالعربي. Critique نتاعها la loi ياسر approche centralisée. ما عطيناش نحكيو على décentralisation اليوم في تونس و approche participative وحتى مجال الجماعات المحليه في des articles, des chapitres نجموا نبنيو حاجات لل ESS. Finalement, tout est centralisé. Et pourtant, في فرنسا نجيو في les structures نتاع ال ESS نلقاو عندنا le conseil supérieur اللي احنا عملنا conseil supérieur, la chambre française de l'ESS اللي احنا في تونس اسمها l'autorité. Troisième organisme اللي عندناش منه في تونس هما les chambres régionales de l'ESS en France. احنا ما عندناش les chambres régionales ولا les instances régionales, etc. L'approche, elle est très centralisée في تونس malheureusement. مشيت برشا مع ال gouvernance locale في تونس, décentralisation, et pourtant prochainement on aura les élections régionales. Bon, prochainement, mais D'accord. Juste dernier point, ال loi هذايا normalement, elle aura, nous permettra في تونس d'absorber une partie de l'économie informelle. في تونس عندنا presque l'économie informelle, elle représente 50, 54% du PIB de la Tunisie. وكل عام presque عندنا في جرة هذايا عندنا 2,6 milliards de dinars de manque à gagner en taxes et impôts pour l'État. نحكي taxes et impôts كا وعندنا 2,6 milliards de dinars, 2600 مليار بلغتنا ضايعين للدوله التونسيه. Donc cette loi اهم حاجه لها عندنا l'activation à moyen terme تنجم تجبد لنا تصير لنا absorption شويه تصير la formalisation de l'informel. D'accord. J'ai encore une dernière question. Je m'excuse مع les participants الاخرين. كي نحكيو على الاوامر تاع التطبيقيه réellement. انا توا غدوه نقول en tant que l'entrepôt نمشي نشوفوا d'autres structures اللي يخدموا في l'économie sociale solidaire و on fait une campagne de plaidoyer باش نخرجوا الاوامر, genre une sorte de pression باش pour faire sortir. Allô? Allô? نسمع فيك. La question qui se pose, c'est que le responsable ولا لا. Est-ce que c'est clair شكون هم les ministères responsables? انا خاطر قصت شويه ال question تاعك في الوسط mais فهمت. Est-ce que احنا ك société civile نجموا نمشيو نعملوا ال plaidoyer باش نخرجوا les décrets loi هذا ولا كيفاش نجموا نعملوا احنا en tant que société civile intéressée par l'ESS, des intervenants? هي les questions تاعك. لا اما ال question تاعي plus précise: شكون هم les structures, شكون هم les ministères? Est-ce que انا توا نمشي لل présidence du gouvernement ولا نمشي لوزاره التشغيل اللي ما عادش موجوده ما نولي نمشي لوزاره الشباب والرياضه والادماج المهني ولا ما نعرفش شنو? Donc réellement, vers qui نمشيو? Est-ce que la loi هذه, elle précise ou c'est flou? باهي, donc ال loi هذه شنو تقول لك؟ تقول لك في l'article 24 الاحكام الانتقاليه والختاميه نتاعها تقول لك الى حين احداث الهيئه التونسيه للاقتصاد التضامني والاجتماعي في اجل اقصاه سنتين من تاريخ دخول هذا القانون حيز النفاذ, donc عندهم délai نتاع 2 ans باش application, تتولى الوكاله الوطنيه للتشغيل والعمل المستقل إدارة الجوانب الفنية للاقتصاد الاجتماعي والتضامني عدا ما أسندها النص لغيرها بنص بقانون خاص. Donc l'instance اللي عندنا في تونس chargée de l'ESS, des aspects techniques, L'ANETI. C'est l'ANETI. Ok. L'ANETI. Mais l'ANETI, elle ne publie pas les décrets. Voilà. L'ANETI ما نتصورش اصلا في تونس احنا l'ANETI باش comité de pilotage تخدم les décrets. Les décrets يتخدموا في وسط الوزاره essentiellement في وسط les directions générales. وزاره التكوين المهني بال cabinet نتاعها القديم بال structures الادارات العامه, elle avait cette possibilité موجوده معناها. توا بالحكايه التخلويضه اللي عملناها جبنا وزاره الشؤون الشباب والرياضه هكا je pense والادماج المهني. الادماج المهني. واللي حاطينهم في الوزاره واحد, bon شارينا في juriste mais هو كان في ال comité olympique تاع تونس والاخرى صحفيه رياضيه زوز في ال sport ما عندهم حتى علاقه بال formation professionnelle, l'emploi. زادوهم l'intégration professionnelle. رئيس الحكومه يقول لك c'est un pôle jeunesse, emploi, je pense pas الحكايه تركب برشا على بعضها. Donc, a priori, c'est ce ministère qui est chargé de la publication de ces décrets. Donc, إذا تحب تصير pression راهي تصير على الوزارة هذه, mais jusqu'à maintenant ما ريت حتى شيء. أنا آخر حاجة لقيتها أنا على ال loi هذه هي l'atelier اللي صارت le 15 juillet. Peut-être ال décret نتاع label ESS حضر le 15 juillet ما صارتلوش publication peut-être ما نعرفش, mais تعرف ال passation في تونس ورينا 6 كل 6 7 شهور عندنا حكومة جديدة. وزاره حطها في وزاره اخرى. Espérons bien les textes اللي قاعدين يتخدموا ولا ما نعرفش عندهم esquisses de textes ما ضاعوش ما بين التبديلات. D'accord. Excellent. Adam, يعطيك الصحة pour tous ces éclaircissements. توا نحن concrètement مازال عندنا 55 minutes، خلينا ال maximum تاع وقت les participants. Donc انا je vous invite، اللي حاب يسال ينجم يهز يده و on pourra lui donner la parole, ou bien اللي ما عندوش micro ولا ما يحبش يحكي par micro ينجم يحط ال question تاعو par écrit. Donc توا on vous invite à poser vos questions. Donc كان انتم vous posez vos questions, tant mieux. Sinon اذا ما تشجعتوش pour les questions نكمل انا نسال، راني مازال عندي des questions. لا، مازال عندي برشا ما نحكي سي فؤاد. D'accord ادم، يعطيك الصحة. هاي عندنا حمدي، vous avez la parole حمدي. عسلامة. عسلامة. تفضل مدام. عسلامة سي ادم، عسلامة سي فؤاد. انا اسماء محمدي. Rapidement، خدمت ياسر في le secteur associatif. J'ai fait كنت cadre dans les ONG, donc j'ai fait à peu près 23 ans. Actuellement, je suis réellement intéressée par la mise en place d'une structure في l'économie sociale et solidaire. الحقيقة avec tout le background اللي عندي و avec toute l'expérience اللي عندي، بكل تواضع عندي une grande difficulté باش نجم je crée mon ESS, sachant que عندي la vision، عندي les objectifs، عندي les activités اللي نحب نخدمهم. J'ai travaillé sur la charte, sur le logo، اسمها l'ESS هذه باش نعملها، zone d'intervention. Donc à la limite, j'ai démarré même dans un cadre informel، مكامن، سميتها مكامن pour l'économie sociale et solidaire, et j'ai mené une action معناتها سنة من on va dire من juin حتى l'août, justement pour tester un peu la réceptivité نتاع العباد وكل. Mais il me semble on a besoin actuellement et d'urgence d'un manuel de procédure يقولنا شنو هما les étapes اللي يلزم نتعدوا بيهم باش نجم je crée l'ESS نتاعي indépendamment de la loi. راني مانيش نحكي على القانون توا، القانون هاني قريته طول عرض، نعرف نقرا نفهم، mais ريت كيما كلي يقول لك ال manuel de procédure باش تركب تليفون ولا باش تركب ماكينه، donc يعطيك ال manuel ويعطيك القطايع ويعطيك كيفاش تركبهم بالضبط. Pour l'ESS اليوم, ce qui manque et d'une manière urgente، معناتها surtout كان نشوفوا le public اللي هو concerné بال manuel هذا، معناتها فما برشا عباد معناتها باش احوجهم لل ESS ما يحذقوش برشا القرايه والكتيبه وما يحذقوش اللغتين، وهما à la limite les plus concernés بال ESS. واليوم كي هما حفظوا vraiment, ils créent leur structure ESS, leur structure, on va dire association, coopérative. اليوم جات la loi هذه، est-ce que فما un changement والا toute coopérative est une ESS? Est-ce que tout un GDA باش يتعدى ال ESS شنو يلزمو يعمل؟ انا باش نحدث الاول مره ESS شنو نعمل؟ ما عنديش. يعطيك الصحة اسماء، ال question تاعك، سامحني قاطعتك، ال question تاعك واضحه وصلت. En fait, la même question نهار اللي خرجت la loi on s'est posé انا ونوال، قلنا باهي توا réellement فما une loi، شنو نجمو نعملوا بها la loi concrètement? Est-ce que l'entrepôt ينجم يولي une entreprise sociale solidaire? Est-ce que فما حكايه? Donc اليك الخط ادم. La réponse, elle est simple. Merci madame, merci Fouad. La réponse, elle est simple. Pour le moment, non. Non بال majuscule. Hein. علاش؟ Bon، لازم عارفين فماش اول حاجه في تونس معناتها في القانون فماش directement، معناتها فماش عملناش structure اسمها ESS، عملنا label ESS. Donc فما des structures معينين موجودين، des formats de structures نرجع لهم، هذوكم ياخذوا ال label. ESS. يجي l'article 3, normalement فؤاد ومدام قريتو, mais juste الناس اللي معنا يسمعوا. Donc يجيك يقول لك تسند لمؤسسات الاقتصاد التضامن الاجتماعي علامه اللي هي label مؤسسه الاقتصاد التضامني والاجتماعي، وذلك في اجل اقصاه شهر من تاريخ ايداع المطلب، ومن انقضاء هذا الاجل يعتبر المطلب مقبول. Donc فما il y aura une demande كي يجي décret d'application تاع ال label، كي يجي décret d'application تاع ال label, il y aura une demande، ونشوفوا احنا وقت ال décret، وقت احنا نشوفوا ال demande عند شكون تتصب selon décret هذا، ما نعرفوش عند شكون تتصب توا. وبعد شهر هذا، اذا ال demande نتاعك ما صارتش réponse، alors silence vaut acceptation tacite. Malheureusement ما نجمش نجاوب 100% ال questions تاعكم زوز، على خاطر ما عندناش décret d'application. معناتها احنا في تونس اليوم حكينا على l'entreprise de l'économie sociale et solidaire، ما نجموش نعملوا manuel de procédure pour la simple raison اللي ما عندناش décret d'application. Sauf que للناس اللي تسمع فينا، شكون هم les structures المشمولين، باش ما نغلطوش زاد نمشيو نقولوا هاي جا le temps اللي جينا القانون هذا، ال décret d'application، نمشيو نحضروا structure نتاعنا باش يجينا label. من توا باش تعرفوا شنو هما les structures المشمولين اللي ينجموا ياخذوا ال label. L'article 2 alinéa 3 يقول لك مؤسسه الاقتصاد التضامن الاجتماعي هي كل ذات معنويه خاضعه للقانون الخاص، قانون خاص le droit réglementant entre personnes physiques ou morales، شريطة احترامها لمقتضيات هذا القانون وحصولها على علامة مؤسسة اقتصاد تضامن اجتماعي. Il faut ال label. شكون شنو تنجم تكون ال structure هذايا؟ معناتها تنجم تكون التعاضديات، les coopératives، بما في ذلك الشركات التعاونيه للخدمات الفلاحيه، عندها ال loi نتاعها نتاع 2005، مجامع التنميه في قطاعي الفلاحه والصيد البحري، الجمعيات التعاونيه، جمعيه التمويل الصغير الخاضعه لمقتضيات هذا القانون، شركات التامين ذات الصبغه التعاونيه شريطه التزامها بمقتضيات القانون. نعرفوا علاش ديما يزيدوها شريطه الالتزام بمقتضيات هذا القانون، خاطر هذيك بعد في ال distribution de bénéfices الحكايه ترجعوا في les excédents كيفاش نتصرفوا فيهم. الجمعيات الخاضعة للمرسوم عدد 88 لسنة 2011 التي تمارس نشاطا اقتصاديا بغاية اجتماعية. Donc normalement الجمعية نتاع جمنة هذيك تولي ESS. الشركات، باستثناء شركه الشخص الواحد ذات المسؤوليه المحدوده، هذه نركز عليها. بالكم تعملوا SUARL، ما تعملوش SUARL باش تاخذوا بها ال ESS. ما تعملوش شركه شخص واحد ذات مسؤوليه محدوده. هذا ال ESS راه مبني على ال solidarité، على approche participative. ما نجموش نعملوا ESS بشركه فيها شخص واحد، رد بالكم. انا اذا اللي يخمم يعمل ESS ما يمشيش يعمل SUARL. Les GIE, bon, je pense pas que حاليا فما une personne، معناتها GIE هما sont les مجامع المصالح، le groupement artisanal. Tout dépend de le groupement artisanal. Sabrine، تقصد به التعاضديات الغير الفلاحية؟ Bon, خاطر bon, le texte هنا il était limitatif، خاطر حابين نلقى لكم une interprétation, j'élargis un peu l'interprétation du texte. Donc ادم، concrètement نحن توا ك entrepôt، ناخذوا ال exemple concret ك entrepôt، نجموا تو structure تاعنا SARL. SARL, exactement. كان تحب تولي عندك صبغه تاع une entreprise sociale و solidaire، تولي يلزمك تشوفي la demande باش تاخذ الطابع هذاك ESS, le label. Donc يشبه شويه ال Startup Act. Exactement, c'est la même approche. Juste entre اما لشكون نعملوا ال demande؟ مازلنا ما نعرفوش. مازال ما نعرفوش. مازلنا ما نعرفوش. Normalement اما نعرفوا ب durée que Normalement, c'est l'instance، حسب ال logique تاع ال texte هي c'est l'instance, mais مازلنا ما نعرفوش. Mais نعرفوا que durée اذا ما جاوبوناش au bout تاع 30 jours ناخذوها automatiquement. Juste يشبه القانون الجمعيات، donc حكايه mixte. Exactement, mais espérons بعد تبقى القاعده هذايا نتاع silence vaut acceptation tacite، على خاطر الناس الكل تعرف ال article المادي ما تطبقوش معنا بالكل، الاداره العامه، الجمعيات والجوع. صابرين، question تاعك، non, ال groupement artisanal ما نجموش نطبقوا عليه على خاطر simplement le texte était limitatif. عندنا مجامع التنميه في قطاعي الفلاحه والصيد البحري، alors que في ال débat من الاول، في les débats qui ont précédé l'adoption de cette loi, on a parlé des groupements artisanaux, mais finalement ما جبت عليهم texte, donc ما همش مشمولين. ماهمش مشمولين به ال loi ESS, mais ما نعرفوش لو نجم يجي décret d'application يعطيك حاجه اخرى, même si théoriquement ما نجمش décret d'application déroge ولا يجيب حاجات مش موجودين في ال texte, alors que في تونس نجم نشوفوا كل شيء. فؤاد, voilà, ناخذ une question peut-être اخرى. باهي. De financement d'investissement au fur et à mesure نجاوبوا. باهي، تو عندنا une question écrite وبعدها اللي حب زاد il intervient. قال لك سي وديع, président d'une association في قفصة، قال لك: merci. La loi sur ESS est-elle suffisante pour créer un cadre légal et législatif au type de structure de l'ESS? نجم تقراها plus précise. Voilà, merci. La loi sur l'ESS est-elle suffisante pour créer un cadre légal et législatif au type de structure de l'ESS? Législatif, oui, légal, non. باش فما nuance في الكلام مادام في القانون هكا. يا خويا بشويه علينا وفسر لنا بشويه بشويه خلينا نفهموا. D'accord. Bon, et ouais, je pense qu'il a aussi une autre question, non? Ma deuxième question, c'est la deuxième question. Donc, بالنسبة علاش تشريعي وماهوش قانوني؟ خاطر النصوص القانونية تنقسم برشا، هذوما نعرفوا نفكروا في التربية المدنية. Donc عندنا الدستور والقانون والأوامر وعندنا في تونس اوامر رئاسيه، اوامر حكوميه وقرارات الى الى الى. Donc le cadre législatif موجود، معنا القانون هو ذاك النص التشريعي موجود, c'est bon. حطينا احنا les directives, les lignes de conduite نتاعنا en matière de ESS. Le cadre légal, il est encore suffisant خاطر ما صارتش publication des décrets d'application. الحقيقه حاجه عاديه ياسر هذايا، معناتها شفنا loi, elle a été publiée le 30 جوان، مشات حكومه جات حكومه، وزاره تحدث في وزاره اخرى, on est fin octobre. حاجه عاديه في تونس، bon مش حاجه عاديه برشا في العالم، في تونس ولينا نعرفوا شنو هي ال rapidité تمشي بها وزاراتنا واداراتنا. Donc le cadre légal, il est insuffisant. Légal يشمل administratif, mais législatif, ça va, déjà عندنا، مازال ما عندناش décret d'application. Donc القانون مع الاوامر التطبيقيه نتاعو plus يعطي le cadre légal. D'accord، القانون وحده يتسمى législatif. Exactement. D'accord. يا جماعة اليوم on dormira moins bête avec cette explication. Donc, par rapport à la deuxième question, est-ce que vous avez une réponse par rapport à cette deuxième Les fonds question? D'investissement à impact pourront-ils être en ligne, une ligne de financement comme étant une ligne de financement externe? Merci. Bon, انا باش هكا haute voix باش نقرا معاك ال texte، ال texte مانيش حافظ. كان ما عندكش une réponse, il n'y a pas de souci, hein. On va essayer de donner une réponse. ما لقيتش، ما اسمعني، ما جيتش عليكم نقول لكم محامين يعرفوا كل شيء، رجال قانون يعرفوا كل شيء، مش حافظين، معناتها فما مليون texte، معناها مش مليون texte في مخي. Donc يقول لك اليات التمويل، هو شو يقول لك؟ تحدث اليات التمويل خاصه بالاقتصاد الاجتماعي والتضامني تقوم اساسا على اليات تمويل ملائمه وفقا للتشريع الجاري به العمل، اضافه لتركيز تطوير منصات خاصه للغرض، تخصيص خطوط تمويل تفاضليه للمؤسسات الماليه لتمويل المساهمه في مؤسسات التمويل الاقتصادي والاجتماعي والتضامني. A priori, oui. A priori, oui. Selon l'alinéa premier, نمشيو هكا في une interprétation large نتاع ال texte. A priori, oui, mais bien sûr هذا راهو قراءة نتاع حد externe، معناتها أنا قريتها كمحامي من برا، أما راهو الإدارة نجم عندها تفسير آخر. L'alinéa premier نتاع l'article 15 ما فما حتى تعارض مع ال question تاعك. Mais بعد on verra après l'application كيفاش تصير. Et merci à vous. يعطيك الصحة آدم. Merci Wadi على la question. Donc, نعاودوا نرجعوا لأسماء qui demande la parole pour une question. تفضل أسماء محمدي، إليك الكلمة. يعيشك. أنا سؤالي، tant que أنا je n'ai pas encore créé ma structure، يعني مازلت لاني SARL لاني تعاضدية لاني مجمع لاني جمعية لاني حتى شيء. D'après vous, quelle est la forme la plus pertinente? Y a-t-il peut-être ma question ici, elle est pour Nawel, je ne sais pas si معنا في ال groupe ولا لا، j'ai pas vérifié، سامحوني. عندنا شي un tableau comparatif؟ معنا. باهي، عندنا شي un tableau comparatif يحط les structures هذوما الكل ويقول quels sont les avantages de كل وحده اذا elle passe تحب تاخذ label ESS؟ خاطر انا الى حد الان مازلت ما عنديش ma structure. Donc, du coup, j'ai la possibilité de choisir. Avons-nous un tableau comparatif والا est-ce qu'on peut travailler sur ça? ما نعرفش quelle est la formule. Et puis عندناش هكا la colonne qui dit هاو اذا انت coopérative شنو هو les avantages نتاعك وقت اللي تتعدى l'ESS، هاو اذا انت SARL شنو هما les avantages، هاو اذا انت et cetera, et cetera. Et merci. Très bien. Le tableau comparatif, صح. نجاوب directement زابيتك directement خويا. لا، c'est pas grave, tant que la question elle est claire, تفضل. Très bien. Le tableau comparatif, non, مازال ما عندناش، sauf que كي نمشي نقراو مادام يعني هكا معناتها نسمع فيك و même temps نرجع لل texte ديما، هذا هو ال texte هو ال référence تاعنا الوحيده. تو l'article 4 كان عندك النص قدامك ما يعملش distinction كبيره entre les structures موجودين، sauf que نحكيو على ال réinvestissement. هو l'article 4 يركز برشا على l'investissement، يقول لك تلتزم مؤسسات الاقتصاد التضامني والاجتماعي في انظمتها الاساسيه وانشطتها بالمبادئ المتلازمه التاليه. عندنا فيهم bon واحد واثنين حاجات عاديه كلاسيكيه، تسيير ديمقراطي كيف كيف، تعاون طوعي et cetera. اهم حاجه هي l'alinéa 5 اذا قدامكم، ربحيه محدوده طبقا للقواعد التاليه. هذه مادام que je profite نجاوبك انت، فما les points اللي ما عرفتهمش في ال présentation تاعي que je profite باش نعرضهم. حكينا قبيلك فؤاد على limitation de la lucrativité في les ESS. عليه هاو شنو اللي نظمها في ال texte، يقول لك ربحيه محدوده، فاش تتجسد الربحيه محدوده؟ تخصيص نسبه 15% des excédents من الفواضل في شكل احتياطات provisions وجوبيه الى ان تبلغ نسبه 50% من راس المال المؤسسه المعنيه. واضح. تخصيص Donc création d'une société تاع 1000 دينار، تلمد 500 دينار تحطهم à côté. Exactement, voilà، هاكا التكامل بين un économiste و un juriste. هاو كان نقرا القانون نفسر وانت تعمل traduction. Voilà، تخصيص نسبة 5% من les excédents الفواضل كحد أقصى للأنشطة الاجتماعية والثقافية والبيئية. معناتها فما une partie من les excédents باش تمشي consacrée لل dynamique culturelle, environnementale, associative à l'échelle locale. توزيع المتبقي من الفواضل في حدود النسبة لا تتجاوز 25% من قرار الجلسة العامة. Donc les excédents هذوك الكل اللي خرجناهم على جنب، الباقي الكل على ان لا يتجاوزوا 25% يتوزعوا على المشاركين بقرار من l'assemblée générale. شدوها كما بعضنا كلمه l'assemblée générale. يوظف ما زاد على ذلك في تنميه انشطتها وتطويرها او المساهمه في بعض مؤسسات جديده في اطار الاقتصاد الاجتماعي والتضامن. Donc عندنا 15% تاع des provisions حتى لين تولي 50% من ال capital نتاعها، ال capital social pour les sociétés commerciales، 5% تمشي pour les activités sociales, culturelles et environnementales, les excédents ne dépassant pas 25% يتفرقوا والباقي الكل يمشي réinvestissement باش تصير la création de nouvelles entreprises. المهم هو اخر خمسه اسطره قبل l'alinéa 6: ويستثنى من تطبيق هذا المبدا الجمعيات الخاضعه للمرسوم عدد 88 لسنه 2011، les associations اللي نعرفوهم توا احنا في تونس، كما لا يمكن بالنسبه للجمعيات المصنفه كمؤسسه اقتصاد اجتماعي وتضامن ان يتعدى معدل التاجير والمنح السنويه للاجراء الثلاثه الاعلى رتبه ثماني مرات الاجر الادنى القطاعي، باش اللي ما عملنالوش exception خرجوه من شيره اخرى، معناها هاك حصرنا ال texte لهنا. Donc مادام لهنا à contrario بقراءه عكسيه، on réfléchit مع بعضنا الناس الكل، ال logique نتاع ال texte او كان من قبل فما كلمات قاعد نركز عليهم: راس المال، الجلسه العامه. Bon، في الجلسه العامه موجوده في الجمعيات. Au niveau des avantages, au niveau de la gouvernance des ESS, ال texte ال logique نتاعو ماشيه في une structure de droit commercial، ماشيه اكثر في اللي اي حاجه غير les associations. معناتها il a largement limité le champ d'action تاع les associations. معناتها ماذا بينا من توا نصيحه قبل ما ياخذوا ال décret d'application، هاك شفتوا les excédents كيفاش نتصرفوا فيهم وكل شيء، صعيب ياسر باش نقدموا برشا ب associations en matière d'ESS. وحسب ما نشوف ما كان نقرا ال texte هذا ونرجع شنو اللي فما، شنو اللي موجودين عندنا في معناتها les structures اللي نجموا نوليو des ESS في تونس، اسهل حاجه هي les sociétés commerciales. Même حتى مجامع التنميه، كل شيء هذوك موجودين sur place. راهو معناتها المجامع التنميه، جمعيه تعاونيه، جمعيه تمويل صغير، بطبيعتها راهي في l'ESS، juste هي هذيك راهي سابقه النص معناها، donc juste النص جا غطاه، فهمت؟ Mais انا حسب ما نشوف، les structures de droit commercial, essentiellement les sociétés SARL, une SARL simplifiée bien sûr, تكون اسهل في التصرف نتاعها، خاطر هاك شفتوا les associations non, les mutuelles ومجامع التنميه هذوك عندهم نصوصهم الخاصه. Bien sûr, c'est à vous le choix, mais هكا une première réflexion على ال question تاعك، نشوف اللي une société ولا معناتها GIE، اذا احنا عندنا plusieurs sociétés, un groupement d'intérêt économique، نجموا نمشيو فيها اكثر، mais une association ما ننصحش بها ياسر معناها، خاطر ما تخليناش ياسر souplesse في الخدمه تاعنا. يعطيك الصحة آدم، merci beaucoup pour cette réponse. توا j'ai juste une remarque. Mariam Ben Aïssa اللي معنا في membre تاع l'équipe de l'entrepôt, elle vient de vous partager في discussion la loi normalement على le crowdfunding, normalement Mariam. Donc elle vient de le partager, la loi en français، تنجموا تلقاوها في discussion. Donc c'était quoi, Mariam? ما حليتهاش le lien. C'était quelle loi que vous avez partagé, Mariam? باهي. Donc, Mariam, elle a partagé la loi ESS معاكم. تنجموا زاد entre temps تقراوها، تعملوا طله وتنجموا تسالوا entre temps. Donc la loi تاع crowdfunding تجيكم par mail. Sinon, il y a Madame Samia Zaouli. قالت لك elle vient de faire une mémoire en genre. C'est un sujet très, très important. Femme tunisienne ESS, quel rôle pour l'égalité et la justice sociale? تحب تعرف comment vous voyez la position de la femme en ESS et comment elle peut en profiter pour avoir un travail décent, surtout pour elle, pour celle de niveau scolaire faible, handicapée, où elle représente un cas social. Donc, كيفاش la loi هذه تنجم تعاون les femmes en particulier ou les femmes en situation difficile spécifiquement, parce que كيما نعرفوا توا réellement قاعدين نشوفوا في مأساة. Par exemple, نخدموا ساعات نحن مع la femme qui travaille au milieu agricole، النساء العاملات في القطاع الفلاحي، اللي قاعدين نشوفوا فيه c'est حكايه inhumain، c'est يهزوا فيهم في ال transport كل القطيع، il y a des morts, des accidents. Bref, هذا c'est un sujet نسكرو parce que نتنرفز كي نخمم فيه. Donc concrètement, la loi ESS, qu'est-ce qu'elle apporte pour la femme réellement? فماشي حويجه هكا. والله يعني قلت لك هكا normalement فلور، تشوف القانون كيفاش عامل مفلور الكل. اي les juristes هكا ليه؟ Non, j'ai pas relevé de disposition spécifique. يمكن معناتها كان حد ياخذ، قعدت هكا نقرا، ما لقيتش disposition خاصه بذمه ال femme والا les handicapés a priori. Normalement كلامي صحيح، مع خاطر هكا قاعد نشوف. J'ai pas relevé de disposition spécifique les femmes ou les couches sociales, les catégories sociales vulnérables, ce qu'on appelle en Tunisie. Non, mais هي l'ESS راهي في l'ESS essentiellement كي نشوفوا ال tissu نتاعنا، ال tissu social في تونس، ال tissu économique, je pense destiné اكثر للناس هذوما معناها، فهمت؟ Déjà اصلا هو يقول لك معناتها parmi المبادئ اللي قايم عليهم l'ESS هي جماعه ملكيه جماعيه غير قابله للتقسيم، وزاد راه فما معناتها ناخذ tableau de bord كامل زاد عندنا، وغاديك وزاره املاك الدوله تعمل في un certain rôle économique، وتقول قاعدين يمشيو يحبوا يفرقوا الاراضي الدوليه على الباعثين, les entrepreneurs, pour هكا pour des coopératives et des ESS, selon les déclarations des officiers, bien évidemment. Donc ça pourrait rejoindre, madame, ال question تاعك، ولا تنجم تعطي جزء من الاجابه لل question تاعك، انه نجموا la femme rurale كما حكى عليها فؤاد، oui, تنجم تخدمها. Une interprétation معناتها كي on essaie باش نفكروا نشوفوا ال loi هذه وين تنجم توصل. Les ESS يخدموا برشا les femmes, la femme rurale. Bon, انت حكيت على ال femme en général، نجموا حتى la femme اللي تخدم في l'artisanat، يخدموا في ديارهم. نعرفوا برشا نساء يعملوا التريزه في ديارهم، tout ce qui est artisanat، الحاجات اللي تخدم الصنعه باليد، المراه الفلاحيه. Les handicapés, tout dépend de l'activité. بالنسبه les handicapés، الحقيقه انا يكون جاهل من عندي، ما نعرفش شنو les handicapés، الاشخاص حاملي الاعاقه، شنو هما les activités اللي هما مختصين فيها ومعروف عليهم في تونس. يعطيك الصحة ادم. Donc concrètement, mais il n'y a pas une réponse claire. Donc عندنا سامسونج حاب يحكي معنا، donc تنجم تفضل سامسونج. Bon، تعطينا اسمك و اسم واللقب نعرفوك شكون. Merci. Merci. Donc, c'est Nawel Chuliti. Juste pour répondre à Madame Semia, c'est Madame Semia, c'est bien هي اللي قالت la question, c'est ça? Par rapport au genre? Ah oui, Ouais. Donc, c'est juste pour répondre peut-être bien la population اللي حكيت عليها ولا mentionnée, elle peut être comme cible pour un projet d'entrepreneuriat social ou indirectement, là, directement après, معناها après l'impact de ce projet-là, elle peut être touchée systématiquement, donc dans le cercle. Voilà. D'accord، يعطيك الصحة نوال. اللي ما يعرفش نوال، نوال هي عرفتنا في l'entrepôt. Donc juste madame سامية، oui، ماذا بينا تعطينا l'étude qualitative، ما عرفتش اذا تخدمت والا باش انت en cours، تنجم تعطينا نشوفوا اذا خاطر c'est plus du quali اكثر منه quanti لهنا باش نعرفوا ال loi ESS هذه وين تنجم. Très bien, merci beaucoup. Donc oui, on est preneur. تنجم تبعثها لنا يا par mail في l'entrepôt يا vous partagez avec ça avec nous. تنجم تعاوننا على الاخر. Ça a l'air d'une étude très intéressante, ça nous intéresse, oui. نعطي الكلمه بالحاج يونس وبعدها نرجع لاسماء محمدي. Juste فؤاد، سامحني قبل نقص عليك 6 secondes. رجعت للمبدا الاولاني، يقول لك في الانظمه الاساسيه اللي هي normalement الانظمه الاساسيه نتاع les ESS تهبط بنموذجيه، نموذجي، نظام اساسي نموذجي. Normalement, selon dernier alinéa نتاع l'article 5، تهبط بموجب قرار من عند الوزير المكلف بال ESS اللي كانت تكمل مهني تولت الرياضه a priori. في اهم اول principe ياكدوا عليه هو اولويه الانسان والغايه الاجتماعيه على راس المال واحترام قواعد التنميه المستدامه. Donc ça pourrait rejoindre اللي كانت تحكي فيه مدام سامي مع donc نعرفوا كي نحكيو على femmes des catégories sociales معينين، la femme rurale ولا la femme en général ولا les handicapés. هنا نحكيو على l'ESS قائم على اولويه الانسان على راس المال. Donc bien sûr, ça pourrait rejoindre الشيء اللي كنت تقول فيه. ما كنت سامعني قصيت عليك، رجع الكلمه. يعطيك الصحة. Donc أنا هاوكا ال mail نتاع l'entrepôt تلقاوه في الشات، نجم تبعث لنا ال résultat, ça nous intéresse. ونعطيو الكلمة بالحاج يونس، تفضل. Oui، عسلامة. عسلامة. عسلامة، أنا لبنى، أنا فلاحة في الكاف. Bon، أنا حبيت نسأل، أنا je suis en train de constituer coopérative غاديكا. Est-ce que je continue نعمل ال coopérative نتاعي مع الفلاح الجهة نتاعي وبعديك ناخذ ال label ESS والا كيفاش معناها exactement، والا نعمل une SARL avec mon frère؟ معناها نحب نعرف ال label هذاك ESS كيفاش ناخذه، est-ce que ال coopérative نجم تاخذ ال label هذاك والا une simple société SARL ومعناها وناخذ ال label هذاك؟ وبالنسبه لفؤاد، فؤاد انت قبيلك حكيت على les femmes، على المراه الريفيه، راهو c'est un sujet très compliqué وفما حاجات راهم غلطين، معناها vraiment كان تجي تعيش معنا في الغادي في الفلاحه تعرف de quoi il s'agit exactement. Merci beaucoup. Avec plaisir، كان تحب تعطينا des informations. Des informations. ان شاء الله، même خارج ال discussion هذه. Merci beaucoup. ان شاء الله، ان شاء الله، merci، عايشك عايشك. ادم، اليك الكلمه، تفضل. Très bien. Madame، هو كي نرجعوا ل l'article 2 l'alinéa 3 يحكي على les entreprises ESS في تونس. اول حاجه معناتها زاد المشرع عنده logique راهو في التصنيف نتاعو. اول حاجه يقول l'entreprise ESS تنجم تكون التعاضديات بما في ذلك شركات تعاونيه للخدمات الفلاحيه الخاضعه للقانون عدد 94 سنه 2005. باعتبار انه déjà les coopératives في تونس هو ذاك ال tissu نتاع les ESS في الجمهوريه التونسيه. ما فماش علاش باش تبدل ال coopérative نتاعك بسعر، بالعكس les coopératives موجودين في القطاع الفلاحي وهذيك ال base اللي خدمنا عليها l'ESS في تونس، تنجم تكمل فيها على روحك والاداره التونسيه مستانسه بها كيما تنجم تخدم سعر. Mais je pense انت نكون هنا اقرب من ال terrain، je pense انه ال coopérative في الميدان الفلاحي تسهل لكم العمليه اكثر من انها ساغل. يمكن انت تصح لي كلامي، ما نعرفش، مدام تنجم تجاوبني. عندك les deux possibilités، اما ال coopérative je pense اكثر معناتها plus adaptée لل secteur اللي تخدم فيه انت. شنو رايك؟ Bien sûr. Voilà, donc فماش علاش تبدل Je peux prendre le label ESS. اي bien sûr. Donc هما اللي سميتهم انا قبيله مجموعه سواء المجامع، الجمعيات التعاونيه، التمويل الصغير، التامين et cetera، الكلهم هذوك ينجموا ياخذوا ال label ESS. كيفاش ومعناتها وقتاش وكيفاش ينجموا يصبوها؟ Justement. Bon، انا كيما حكيت لكم قبيله label ESS عندنا كان le seul معناتها la seule donnée disponible يقول لك شهر تصب ال demande، عند شكون وكيفاش مازلنا ما نعرفوش، نستناو في ال décret d'application اللي صار عليه atelier le 15 juillet و n'a pas été encore publié. Pourtant الدولة القانون يقول لك لازم 2 mois، معناتها normalement صارت ال publication من le 30 اوت. الحقيقه انا شفت الجورت ما لقيتش في le 30 اوت، تفتيش ما لقيتش حتى شيء، j'ai cherché ما لقيتش ال décret d'application هذا ماهوش موجود. Donc, juste une question par rapport اللي قالته لبنى، est-ce que plutôt كي نحكيو على label ESS، شنو les avantages نتاعو؟ Est-ce que la loi elle précise les avantages نتاع le label ou pas encore? Tout simplement اللي نحكيو فيه الكل، باش تولي باش تاخذ ligne معناتها باش تولي عندك معناتها les avantages اللي بديت نحكي فيهم ال présentation تاعي: commande publique، les lignes de financement، ال base de données، ال RNE. عندك une partie ال RNE زاد كيما قلت قبيله انا فما je pense un tableau خاص بهم في ال RNE. عندك un seul vis-à-vis، ما عادش مفرق ما بين 10000 اداره، non، عندك l'instance، عندك conseil supérieur اللي sur un plan stratégique. هذوما الكل sont des avantages، ما sont pas des avantages fiscaux directs، sont pas ما نحكيوش على des avantages fiscaux، mais tous les avantages لهنا ما تنجم تاخذ كان ما عندك label ESS. معناتها انت ما تنجم تنطوي ولا تنجم تنطبق عليك احكام القانون 30 2020 كان ما عندك label ESS. كيما Startup Act، c'est la même logique، c'est la même logique. D'accord، يعطيك الصحة. Merci pour la question لبنى. Donc توا نرجعوا لأسماء حمدي، إليك الكلمة باش تعطينا l'intervention تاعك ou bien la question. Peut-être j'ajouterai la visibilité. إذا تاخذ label ESS, c'est très important pour la visibilité معناتها. Donc se distinguer sur le marché. هذا حاجة أنا ma contribution في ال réponse للسؤال نتاعك. Oui. D'accord. Alors l'autre question. Alors انت قلت في genèse de la loi, donc à un moment donné وقت اللي تحكيو معناتها والنقاش والكل في segment de marché, donc voilà, on a réservé un segment de marché في les travaux publics والا tout ce qui est هذوما les appels d'offres. Commandes publiques essentiellement. Travaux publics. Les commandes publiques, on les a réservées les entreprises d'économie sociale et solidaire. Exactement. Et en même temps نلقوا اللي تنجم ساغل تنجم تعمل l'économie sociale et solidaire. Est-ce que نجموا نضمنوا ونحطوا des garde-fous؟ وقلت اللي l'UTICA ما كانش فرحان ياسر بالنقطه هذيا. Donc du coup انا هنا عندي un souci، نقول عندناش des garde-fous الحقيقه باش justement معناتها ما يبداوش les sociétés الكبار هما بيدهم يعملوا des filiales معناتها ويدخلوا و finalement يولي le public ال concerné، bien sûr هو السوق الناس الكل وربي يعين الناس الكل، mais الحقيقه نمشيوش هنا نفلتوا ب la loi وتولي ال public اللي على خاطره تعملت loi هذيا تفلت من يديهم. Donc les garde-fous، سامحني، surtout je pose la question à vous سي مقراني، est-ce que يتعاملوا في les décrets d'application؟ Est-ce que يلزمنا من توا نفيقوا لهم، ننبهوا، نردوا بالنا؟ خاطر راهو d'abord c'est des gens très efficaces, rapides، عندهم الميكانيزمات، Lobbying. عندهم les moyens, etc. Donc, du coup, ils peuvent tout de suite, les SARL, ils peuvent monter en champignons. Peut-être il y en a déjà, hein, معناتها, donc, qui sont créés وقاعدين يستناو juste. كيفاش نجموا نعملوا باش الحقيقه نحطوا شويه des garde-fous معناتها؟ انتم تنجموا تعملوهم en tant qu'intervenant, en tant qu'acteur في l'ESS، على خاطر ال commande publique par exemple, à titre d'exemple, ال commande publique. وتخصص نسبة من كذا وكذا مع احترام المبدأ المنافسة وتكافؤ الفرص et cetera كالعادة، وتضبط بأمر حكومي هذه النسبة والشروط المستوجبة حسب طبيعة المشاريع والمؤسسات المعنية بهذا الإجراء. Donc les garde-fous ماهوش موجودين في ال texte. نجم تصير الشيء هذا خاطر جي ما حاطين على اسمه، حاطين مجمع les JE ولا les SARL، كيما كنت انت تنجم تقول انت les holdings يجيو يعملوا des SARL champignons، il bénéficie, bien sûr, il essaie de s'aligner sur les conditions demandées pour la création de ESS اللي يجيو بعد مع ال label، لكن ينجموا هما يعملوا لك ESS déguisée وياخذوا بها les avantages, tous les avantages نتاع ال texte، et surtout كان décret d'application في ال pourcentage نتاع ال commande publique ما يكونش واضح. Donc من توا لازم تصير ال pression. Normalement ال gouvernement في l'approche participative نتاعو نتصور باش يكمل يخدم avec le GTT و le TAF وغيره باش تشاور معاهم. Donc انتم en tant qu'intervenants لازمكم تعملوا toute la pression باش تضمنوا الشيء هذا زاد ما يوليش l'ESS ما يهربش منكم انتم l'ESS en tant qu'intervenants، خاطر حاليا les SARL حاطين les JE، تولي ناس معينه تستغل l'ESS، معناتها حليت سكرت باب ولا ما نعرفش انا حليت باب اخي دخلوا منه هما، فهمت؟ خاطر كيما شفنا l'UTICA ما عرفتش بالكل حكايه commande. Très bonne question. يعطيك الصحة آدم. Donc, on rouvre la possibilité نتاع d'autres questions. شكون مازال عنده des questions؟ مازال عندنا réellement possibilité d'avoir encore des questions pour 20 minutes. Donc, إذا عندكم d'autres questions, مرحبا. Déjà, le débat, il est très riche. و des points اللي حكيتوا عليهم كيما هذا le dernier point ما خممناش فيه concrètement. و c'est très faisable le point هذا. Donc شكون عنده une question ولا un ajout ou bien بديتوا تجوعوا ونمشيو نتعشاو؟ فماشي d'autres questions؟ Peut-être qu'on pourrait avancer شوية على حكاية les compositions تاع ال conseil supérieur, l'instance، peut-être تنجم العباد مع العباد المشاركين معنا تجيب لهم. Donc كمل اعطينا les inputs نتاعك ونعاودوا نرجعوا الاسماء عندها un plus. Très bien. تفضل ادم و puis نرجعوا الاسماء. Donc vite fait, بالنسبه les structures de gouvernance نتاع l'ESS في تونس، عندنا المجلس الاعلى للاقتصاد الاجتماعي والتضامني. شنو ال rôle نتاعو؟ هذا موجود باش يتخلق في رئاسه الحكومه. ال rôle نتاعو يتمثل essentiellement في اقتراح التوجهات الكبرى الراميه لتطوير الاقتصاد التضامني الاجتماعي. نقول لكم بعد علاش ركزت باش علاش j'insiste باش نحكي على structure. ابداء الراي وجوبا في مشاريع القوانين والاوامر والنصوص التطبيقيه المتعلقه بال ESS وتقديم الاقتراحات بهدف تطويرها. Il a toujours un rôle stratégique. وتسند الكتابه القاره نتاعو عند وزاره، هو تصير ال création في رئاسه الحكومه، لكن السكرتاريا نتاعو عند وزاره، الوزاره chargée بال ESS. من شكون متكون المجلس هذا؟ متكون من الهياكل العموميه المتدخله في قطاع ESS، ممثلين عن مؤسسات الاقتصاد التضامني والاجتماعي. Bien sûr مازال ما نعرفوش كيفاش وعلاش، كالعاده امر حكومي. وين نحلوا النص هذايا نتقلق ياسر، وين نحلوا النص هذايا ديما نلقى اخر alinéa: وتضبط التركيبه والمهام ويضبط بواسطه امر وبواسطه قرار، c'est-à-dire on voit فيه معناتها يفرغوا ال texte un certain moment. وفما زاد اخر composante، فما خبراء مستقلين وممثلين على المجتمع المدني. هذا بالنسبه ال conseil. نجيو زاد الهيئه معناتها donc le conseil هذه باش نخمموا خاطر انت فؤاد يمكن خممت، ما عرفتش جاتك الفكره ولا كانت الفكره معنا، هيئه التنميه المستدامه وحمايه حقوق الاجيال القادمه، je pense هكا عملنا لها. هذه هيئه دستوريه. هيئه دستوريه. ما نعرفش ما تشوفوش اللي فما شويه تداخل ما بين مهام الهيئه هذيك اللي هي هيئه استشاريه و stratégique وال conseil supérieur؟ هكا انا كي غزرت ظهرت لي شويه تتشابه. Peut-être انا غلط، mais ظهرت لي هيك. كثرنا ياسر اللجان والمجالس، mais كنا نجموا نعملوا تعديل مثلا على القانون الاساسي بتاع الهيئه الدستوريه هذيك. الدستور ما فصلش شنو المهام تاعها بالضبط، على يعطيني ligne directive، mais ça pourrait rejoindre les finalités نتاع الهيئه الدستوريه. Je pense ظهر لي مازال ما تعملتش. Si si، القانون تاعها موجود، القانون تاعها موجود. هي comme toutes les instances. معنا مثلا نحن هيئه حقوق الانسان، القانون تاعها été voté. je pense. هذه التنمية المستدامة, je suis sûr, a été voté. هيئة الفساد، مكافحة الفساد, il a été voté. L'ICA نتاع l'audiovisuel مازلنا، معناها راهو ils ont été votés, elles ont été votées, les lois، اما مازالوا ما راوش النور في تونس. Donc ما نعرفش، هكا نخموا احنا، peut-être حتى تنجم تكون projet d'atelier عند l'entrepôt ولا un débat. L'ESS في تونس, est-ce que ما ينجمش يقرب ال développement durable في ال instance نتاعو هذايا؟ معناها فهمت، نجيو بعد l'instance، الهيئه التونسيه. Donc عندنا ال conseil supérieur, c'est niveau stratégique. Aspect technique, c'est الهيئه التونسيه للاقتصاد التضامني والاجتماعي، هذه موجوده في الوزاره، chargée بال ESS اللي كانت التكوين المهني ولات normalement الرياضه. Donc هذه خاضعه للتشريع التجاري وين موجود المقر نتاعها؟ المقر نتاعها bien sûr تونس العاصمه، وتكون لها تمثيليات جهويه، وتكون لها تمثيليات جهويه. On est toujours dans le cadre de la déconcentration. الموارد نتاعها موارد ميزانيه الدوله، les dons, toutes les ressources possibles. كيما حط هو، شنو هما les rôles نتاعها؟ هذا اللي يهمنا: اعداد الدراسات والاستراتيجيات والخطط الوطنيه والجهويه والقطاعيه في مجال الاقتصاد التضامني والاجتماعي. هذا bon يفكرني شويه زاد بال rôle، فؤاد، ديما زاد نخمم، يفكرني شويه بال conseil supérieur. معناتها عندنا ال conseil supérieur، اقتراح التوجهات الكبرى الراميه لتطوير الاقتصاد، ونجيو l'instance، اعداد الدراسات والاستراتيجيات والخطط الوطنيه والجهويه والقطاعيه في مجال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. À certains moments ياسر نكثروا من les structures، معناتها هو يحضر ال projet نتاع ال stratégie sur le plan technique ويطلع، ولا ما نعرفش كيفاش العكس يصير، ال conseil هو يعمل استراتيجيه والاخر يعمل concrétisation، معناتها ياسر تقسيم الادوار. ووضع وتنفيذ خطه اعلاميه واتصاليه وطنيه تهدف الى نشر ثقافه الاقتصاد التضامني الاجتماعي. معناتها هذه عندها هي stratégie communication. Les indicateurs, voilà. Donc عندك ضبط مؤشرات قياس الاداء وتوزيع المؤسسات في تنفيذ برامج الاقتصاد التضامني الاجتماعي عند l'instance. ال monitoring عند l'instance هذا، متابعه وتقييم مدى تطور قطاع الاقتصاد التضامني الاجتماعي. تنفيذ سياسه الدوله في مجال التعاون الدولي المتعلق بهذا الاقتصاد التضامن الاجتماعي، coopération internationale، باش نعطيوها l'instance هذه. و même temps عندنا وزاره الخارجيه وعندنا وزاره التعاون الدولي، اداره عامه التعاون الدولي، وهي بيدها الوزاره هذيك، سواء تكون وزاره الرياضه والا وزاره التشغيل والتكوين المهني، تحدث فيها اداره عامه التعاون الدولي. اغلبيه، معناتها presque وزاراتنا الكل في تونس عندهم اداره عامه التعاون الدولي. معناتها comment ça se passe؟ فما chevauchement كبير لان ينجم يكون يصير في المهام تاعو. نحكيو au niveau de gouvernance، يعني ماش نحكيو شنو هما les incitations fiscales, les procédures، لا، نحكيو au niveau de gouvernance. حسيت اللي ال texte n'a pas été bien pensé au niveau de la gouvernance, la vision générale de la gouvernance de l'ESS في تونس. Bon، نحكيو على تنجم تعمل les formations au profit des agents publics، وضع البرامج الوطنيه للتكوين، رصد واقع الاقتصاد التضامني، التنسيق بين المؤسسات القطاعيه، توفير المرافقه والتاثير les entreprises ESS. Donc في تونس عندنا ال conseil supérieur فوق، وفي رئاسه الحكومه عندنا الوزاره، وتحتها l'instance tunisienne، مازالت ما صارتهمش ال création. Au niveau de l'immatriculation، لهنا يمكن تهمك برشا فؤاد، l'entrepôt اذا باش تردوا انت ESS باش يولي تبع السجل الفرعي للاقتصاد التضامني والاجتماعي في ال RNE. سجل الفرعي في وسط ال RNE، d'accord. هاكا دخله. باهي. وعندنا bon، والهيئه ال ESS باش تعمل قاعده بيانات جامعه ومحينه لمؤسسات الاقتصاد التضامن الاجتماعي، وعندنا les comptes satellites اللي حكينا عليه، compte satellite في وسط ال INS. Donc زاد je pense très important، راهو اللي باش هذا يهمك ياسر، l'entrepôt اذا باش تردوا ESS راك تدخل في ال RNE في حاجه خاصه بيك. Donc l'entrepôt اللي هو SARL اللي ينجم facilement يولي ESS. نستناو وقتاش تصير ال publication تاع les décrets. Voilà, donc juste peut-être un dernier point. Bon, بالنسبة les articles 22 بعد هذيك في la phase transitoire، كيفاش معناتها اذا انت وليت entreprise ESS، قداش عندك وقت باش tu t'alignes sur les dispositions de cette loi. Bon, a priori, c'est tout ce que j'ai. ما نحبش نزيد نقلقكم ب les détails نتاع ال texte. Voilà, je sais pas s'il y a des questions. يعطيك الصحة آدم. Merci beaucoup pour cette كل les données هذوما اللي عطيتهم لنا. بالحق c'était un débat très riche, très intéressant. تعلمنا منه برشا حكايات. Donc tant que je pense on a fait un peu le tour. Voilà, je pense. إن شاء الله, espérons qu'il y aura des avancées, surtout في les arrêtés ou les décrets, باش يكون ما يقعدش une loi juste حبرا على ورق. Mais surtout تولي حكايه اكثر pratique. Voilà, donc هذاك اهم حكايه ونشكركم en tant que participants على الحضور نتاعكم. C'était très intéressant. On vous donne rendez-vous très bientôt à une autre thématique. Restez à l'écoute ou soit يجيكم un mail, soit تبعوا ال page Facebook نتاع l'entrepôt باش تعرفوا واش فما comme données ولا comme événement. نحن on a une moyenne entre deux et trois événements par mois. فيها une conférence ou deux شبه formation. Donc قاعدين نشوفوا les thématiques selon le besoin نتاعكم. كان عندكم n'importe quel besoin qui touche l'économie sociale ou solidaire, on reste à l'écoute. On vous remercie et on vous donne rendez-vous très bientôt. Merci beaucoup, Adam, pour l'expertise و les données و surtout الوقت اللي عطيته لنا. Merci tout le monde. و bien sûr يجيكم support par mail كما قالت لكم. Et à très bientôt شباب.